Mama omwabo nyatichi nakoeresa soma, nachete, ribe iga riria mwachete korigia riria mwachia korigia chinye mwachete korigia chinyeni maatatu na nyatichi. Agacha komoantebia. Achete iga bachete, embura yarenge buna ngotwa ere, barenge bwango, lakini iga achete koboria korora koini kwaye gose nyatichi noara. Ko nyatichi tantebi ng'a ng'ina ochire aa. Nyatichi nonya nere mbono iga namoeresa, bwango iga namoeresa matuko tarayera abere. Tarakoeresa ere. Yaya, agacha ng'ai are gochia? Achete, atebete bare goeta iga gose ngai bare go mosubati naro achete korora mumbu aria. Agateba tiga aete aa, arore gose nyatichi noyo ara. Lakini nkamotebia rire nyatichi noyo ara mbuya are. Mwabaete kende bakabeka monwa bare. Namotebetie ache nonya ntobwate amabere amaruranu nimobekere amaka Nkwakobekire aye ekebuyu? agakana. Atebete na agocha gocha rituko ring'ao. Nkamotiga akaenda. Oyo bono enamba eywo nabo toko tokonya kogamba na by the way, naki ogochi gwakarora nkare kare enchera ende iga rende naye nocheretie omete chiburo na ogokonya. Oyo aria na omwana gete omotaani, eh, gesa babegete eraini, bono. Babegete eraini, chinsa oramonyore ogotomwa eduka gose egasi iga, eywo nabo oramonyore gaki. Aba lakini rende, enamba eywo aye monto okogamba naye gokomora iga naye, onye nimete chiburo bana na ogokorea. Yaya buna nkomorora iga nagoakera esimi, buna nkomorora gose ekero nakorwa mwago iga, nagoakera esimi. Fiti bono inche tiga aminyoke, then mambia ngochande togambe amange, bono juu tata omwabo gwateba noare, tiga tiga aminyoke iga, and then kesho togambe, safi, asante. Tetong'a amachi amaswali mbwate arenga? Komoseria ore gose tori komoseria? Onye yes, bono naende ominto aria mbogori ebinto biane inche tamanya naye. Onye no, twakoranire naye pi, totari kororana. Tintagete onye gonkwana kwana kwabegete omokungu nyomba aro, tingwancha. Amaswali narenga? Eri ritang'ani eki kwarire kwariteba? Yes or no. Onye yes, bono bono iga iga, nkwana mbogori ebinto twane tochake komanya naye. Onye no, inche ntokorana naye, tintageti gokorora ang'e na inche ntonya goeta ekenyoro giaito iga abanto banya gokorora iga banya goteba ng'a naye mbwate. Bono, ebinto ebi ogontebia ng'a yes gose no, yes yane yachagete riiiri nakoegete, naende ngiesi egendererete, naende ngiesi egochi kogenderera, naende ngiesi imenyerete, bono noerio ng'ai kwarirusia aye. Katiga. Amatoke one akare kobu ebikwende bikare kobugama, Ah, inki? chise chisese nchire aa, aa nase gose ne rikori bono nki okumereti, neba na omonto ototengerete, bono ng'a otamanyeti ng'a inche naye ntore maneno eh. Yes gose no, toirana yes gose no. Omanyete naye okoigwa kwagokora eshida, nagotebie ng'aki yes yane nere omenyerete, noeri naye otete koribeka oo, nki otakobori nonya ebinto ebi orete kare omwake chitege. Nki oigwete koria? Yaya, kwana egento ekiao. Enderema. Kwana egento ekiao aye, kwana egento ekiao. Risosa. Nkai egento ekiao. Bono rero rituko ria rero, rero etwani nkorarere ense. Omonguru, engaki eria nakoganetie nere eye. Tiga ngoakere mbuya mono ase ayio gwankoreire rero. Konyora ekenyoro gianchaye, konyora narokirwe omonto otabwati abanto, naende ngosaba omonguru abe omwana omomura, ekero narure nainche oboiko bw'ense eye, omonto atigare ogotenena egesaku kiane, omonto atigare okoba ribaga riane, omonguru mbuya mono. Konyora nasekereirwe bobe. Onye Nyasae bwanchire, konyora tore omwana naende nabo nabo arabe omomura. Gaki ata Tomorende amo. etare koba igo buna gwakwana. Yes. Bono nonye egasi tindi koenda. Hee hee. Rero rero rigia ndusie egotie. Eh. Bono bono obogambi Yaani bakobata iraro inche kobarisisika. no- noche omong'ina. Nonye egasi tinkogenda ng'wete ne ribereria mbwata, naro naigure embeo, naro naigure nini. Hey. Egoti egoti eye nyembekere nyomba bono obogambi nabekire kando. Eh. Eh, nyembekere aye nyomba. Nyebeke nyomba saii saii. Mwah. Ongotenga bo, ongotuma bo, mogoko ki omosacha aratware ekero aigwete ng'a omoga omorogi oye obeire mosito. Omwana nare koria eh, ndire namonye. Inki bono atagete? Antebie omosani one nare omotoma gocha asende. Omotoma gocha asore? Ee. Ee, nigo bono tare gocha ingosuiete bono nyabete? Yaya mama tari onsuiete no eki kiagera nonye omotoma, neria akomotebia agoake esimi, tindi kobwata. Lakini bono naende ndengererie naki nkoenda, korwarete ngotige. Naki eki gekogera. Yaya, yaani nkware gote nkware nkware komotebia aiche rende aiche nyomba, otomwa omwarigani gocha nyomba toikaranse tokwane rende, eh, kware koarigania omosani oria igo ache gocha nyomba rika akonya komoteba ng'a amotome aiche toikaranse tokwane. Bono eki kiagera omotebia igo, omanyete onye ndiri oria naimokirie esimi, kango inche ninche namotebia, inchuo baka aminto tokwane oo, eh. Bono, inche omanyete ebinto ebinge nyabete nkorora ng'a oo otagete kombacha bacha bono okoba buna oria okobisa ebinto binde ekogera bono omogeni ekero agocha, anga kwamotiga aiche aye rioka mokwane mokorere amang'ana aywo ere. Inche mama aye okorora ninkobise. Gose naro nakumire ng'a nyabete oyo bono nakiini buya buya iga nambise lakini. Tingokobisa mama, yaya. Naende torengereria buna nonya ndwarete iga buna gose omogeni nache ng'a tinsugurika, nabo ngoetigana nonya ekinyi goeta bobe iga, nsugurikere omogeni. Neri mama omanyete bono ngoteba ng'a, tiga orabwene tinteti naende ngochande ebirengererio. Yaya omogeni ere tabwati mang'ana, omanyete omogeni ekero agocha nonya inche ekero omonto agocha nonya ekinyi goeta bobe iga, nkong'a riberera aria rigocha. Ki naigure ng'a omogeni ochire iga nkomanya ng'a ebi na ebisio Nyasaye arentere omogeni nyomba, naende nkoigwa buya. Igo bono aye tobasa gotwara wasi wasi ende ng'a gose ng'a mama nachie koigwa bobe ng'a ng'a buna bono na mama buna arwarete ng'a omogeni kagocha ng'a mama na ninche komomenta ebirengererio, birengererio mbuya omogeni ndaigwe buna omogeni ngocha are bimente ng'a oborwaire bwane. Igo ndamente koigwa buya naende kwansa aa moransukie ang'e gochia ase okobwenia ekero ekero omogeni agocha ase omochie, ebi na ebisio ebinene. Naye nkende kiarenge ororo mware gokwana, naye nimaete ng'a omogeni oyio ataracha mokwane, nimaete ng'a naye nabo obwate ebirengererio ng'aki ng'aki ngokora omogeni oria ache tokwane. Bono aye inche nakobekire free ng'a omogeni oria tiga ache.